Jisu marang johar ge, dular haga ondo misiko. Gomke Jisu nutum te tisinge bisoy dharaman sarite Parmeswara kenearing ela darom petana. Duler ko, nen bisoy re Probhui huju tene, sa Jisui huju tene, Purana Niyam ar Naya Niyam te ape man koñ kajebu tene. Duler haga ondo misiko, marbu padhaoya Bhajan Sanhita 50 adhyay 1 te 6 pad. Ape man ko tare Bible mena redo bu ota keoa, bano redo abu man ko lutur kirchu deka te bu ayumeka. Parmeswar hege Probhui kaji kada, ondo singi turu oete singi hasur jaket, ote disum ren koe raa auket kua. Sion saaete sobenete suger taet saaete Parmesware julekena. Abue Parmesware hijuka ondo kae hapaoka. Sengel inie ayar ayar te jultena ondo inie upun saare duduger hoyo hijutena. Aya ho ko bichar ko natin ini chetan sirme ko ondo ote disume raawike. Dane te niyam tolakat aña biswas tan ko, añ taare hundi kope, ondo sirme ko inie dharam ko udubia, Parmeswar do bichar ni tani. Duler haga ondo misiko, ne vakyo padhaoyan re Parmeswar ape man ko somjao re dinga peka, nen vakyo podo. Duler ko, bugi lekate ape man koñ kaji udube bue, abu man ko ne sandes tundu sante añlo bayi keno pe. Duler ko, nen Dhureng puti 50 adhyay ria unurum chi parikche ape man koñ kaji bue. Duler ko, Dhureng puti okona abu 50 adhyay bu padhao keda. Nia abu man ko mendo isuge gambhir nelo tantiae udubetana. Okona Parmeswar aya sirjon reya talare bichar lagide hiju tene. Nina jan sadharan lekate nelo tan teya do kage tana, mendo nelekan nelo tana chi inie ayar ayar te sengel sesen tana. Duduger hoyo inie upun konare biuren tana. Ondo soben brahmand guae eme tana. Dular haga ondo misiko, bartman reya sangsar re hoko Parmeswara sari kako ayume tana, okoe doko mene tana, Parmeswar kae bichare tana. Okoe doko mene tana, ini hapa kana. Mendo nen dureng puti re sapa mina ini kae hapa kanua. Clear ne kaji mina. Duler ko, janagar reya chi pravachan reya mukye tude ka daraman sarte Parmeswara keneya. Podo 1 te 2. Singi turu'e te singi hasur jaked soben ko Probhuy keya kad kowa. Nen keneya do sumeng Israel ren ko lagid do kage, mendo soben disum ren ko lagid tene. Sione te aya manarang udube kene. Duler haga ondo misiko, Romio puti 14 adhyay 11 pod abu man ko bu padhaya, olakana, soben mukuy anya sanamang reko ikumena, ondo soben alang ko Parmeswar ko johariye. Duler haga ondo misiko, abu man ko neya anuprayogeteya, abu chahe jan disum ren, jati, bhasa ren, jetan taede ten ko reyobu, soben ko lagid Probhue keneya tana. Abu aya sari bu ayumeya. Dular haga ondo misiko, kha, bichar ni Probhue hunuju. Podo 3 te 4. Sengel ondo duduger hoyo ini huju riya chobi kiñe udube tana. Nen nelo tanteya abui udu ichi butene Sinai buru riya. Abu man ko en pod wake bu padhaw daye, ape man ko apeya somay repe padhaw daye, Nirgaman 19 adhyay 16 te 19 pod. Chimiteng Parmeswar niyeme emled riya kaji tene. Aya bichar dharaman ondo sarigiya. Sirma ondo ote nena riya guwae baikiñ tene. Dular haga ondo misiko, dusri Patras 3 adhyay 9 pod. Nen kajike abu man ko anuprayogeteya, entare en dusri Patras 3 adhyay 9 re abu neler do, hoba daye Parmeswara bichar hedawa mendo ka bichar te pere akan ka hoba dayua. Jadi abu man ko ini hapa kana mente bu udu iten redo, ena do niya aya sapatiñ tene. Ga. Kiriye ken hokoa keneya, 5 pod re abu man ko bu padhaw ked taikena. Aña bhakte ko, aña japa hundi kope, Parmeswar ayarte, aya porja koete leka idiye, lekaya. Papri niyam re kiriye pasu bali te tolakan taikina. Mendo nama niyam re nena ko Jisue mayom te pureyana. Dulad haga ondo misiko, sama nutum ren masi chi sama bahari dane Parmeswar kae suku ichi tene. Ini abue surud reya sanari ondo sompaon teya, jiman teya sanang tana. Dulad haga ondo misiko, niya abu manko amala teya dorkar. Gha, dharman bichar niye praman. Pod 6 re abu manko bu padao ked taikena. Aya dharmikta reya gowa do sirma kude emeya. Parmeswar do aege bichar ni tani. Disum reya soben bichar pachpat te pere akan hoba daiyoa. Mendo Parmeswara bichar nishpaksh ondo dharman geya. Yasaya puti 11 adhyay 3 te 4 re abu manko bu padao redo olakana. Ini aya med te nele leka kae bichariya. Ondo aya lutur te ayume leka kae uduuye. Mendo ini dharam te renge koae bichariya. Chimiteng abu anyay bu sating ten re, bisheshkar abu nen bichar ni Prabhu re asra rike teya. Dulad haga ondo misiko, mendo udaharan ape mankoñ kajiye bue. Manating leya bu, kachari re mendo judge minaye ondo riswat chi gus kae idiye. Jaye o kae pakshya. Mendo jana sarte lote paisalaya. Nelkan kodo esu muskil teko namoa. Mendo Prabhu en lekan bichar ni teni re fark niya tana chi aya sian pe re mina ondo aya nirnay kabhiyo ka galtiyoa. ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱦᱟᱜᱟ ᱚᱸᱰᱚ ᱢᱤᱥᱤᱠᱚ, ᱴᱩᱸᱰᱩᱨᱮ ᱱᱮᱱ ᱠᱟᱡᱤᱠᱚ ᱨᱮᱭᱟ ᱱᱤᱥᱠᱟᱨᱥ ᱟᱯᱮ ᱢᱟᱱ ᱠᱚᱧ ᱠᱟᱡᱤ ᱵᱩᱭᱮ, ᱟᱸᱰᱚ ᱥᱟᱸᱫᱮᱥ ᱠᱮᱧ ᱴᱩᱸᱰᱩᱭᱮ᱾ ᱯᱟᱨᱢᱮᱥᱣᱚᱨ ᱥᱚᱵᱮᱱ ᱠᱚᱭ ᱠᱮᱭᱟ ᱠᱚ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱤᱱᱤ ᱫᱚ ᱵᱤᱪᱟᱨ ᱞᱚᱛᱮ ᱦᱩᱡᱩᱜᱼᱮ ᱥᱮᱸᱜᱮᱞ ᱚᱸᱰᱚ ᱫᱩᱫᱩᱜᱮᱨ ᱦᱚᱭᱚ ᱞᱚᱛᱮ᱾ ᱤᱱᱤ ᱟᱭᱟᱨᱛᱮ ᱟᱭᱟᱜ ᱯᱚᱨᱡᱟ ᱠᱚᱭᱛᱮ ᱞᱮᱠᱟᱭᱟ᱾ ᱟᱭᱟᱜ ᱵᱤᱪᱟᱨ ᱯᱮᱱᱮᱨᱮ ᱫᱷᱟᱨᱢᱟᱱ ᱚᱸᱰᱚ ᱱᱤᱥᱯᱮᱪ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱮᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱱᱟᱜ ᱜᱮ ᱱᱤᱨᱱᱚᱭ ᱛᱮᱭᱟᱜ ᱪᱤ ᱟᱵᱩ ᱥᱟᱢᱟᱱ ᱱᱩᱛᱩᱢ ᱨᱮᱱ ᱵᱤᱥᱣᱟᱥᱤ ᱫᱚ ᱠᱟ ᱦᱚᱵᱟᱱ ᱛᱮᱭᱟᱜ᱾ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱥᱟᱱᱟᱨᱤ ᱞᱚᱜ ᱛᱮ ᱯᱨᱚᱵᱷᱩ ᱞᱚᱜ ᱵᱩ ᱥᱮᱱᱮ ᱛᱮᱭᱟ᱾ ᱪᱤᱱᱟ ᱪᱤ ᱢᱩᱥᱤᱧ ᱦᱩᱞᱮᱝ ᱨᱮ ᱟᱵᱩ ᱟᱭᱟᱜ ᱥᱟᱱᱟᱢᱟᱝ ᱛᱤᱸᱜᱩᱱ ᱛᱮ ᱦᱚᱵᱟᱣᱟ᱾ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱠᱚ, ᱢᱮᱸᱰᱚ ᱵᱟᱪᱟᱱ ᱯᱟᱲᱟᱣ ᱠᱮᱛᱮᱧ ᱴᱩᱸᱰᱩᱭ ᱛᱮᱱᱮ᱾ ᱥᱟᱵᱚᱯᱚᱫᱮᱥᱟᱠ 12 ᱚᱫᱷᱭᱟᱭ 14 ᱯᱚᱫ᱾ ᱮᱱᱛᱟᱨᱮ ᱚᱞᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱯᱟᱨᱢᱮᱥᱣᱚᱨ ᱫᱚ ᱥᱚᱵᱮᱱ ᱩᱠᱩᱣᱟᱠᱮᱱ ᱠᱟᱡᱤ, ᱵᱩᱜᱤᱱ ᱚᱸᱰᱚ ᱮᱛᱠᱟᱱ ᱠᱟᱡᱤ ᱵᱤᱪᱟᱨᱮᱭᱟ᱾ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱠᱚ, ᱱᱮ ᱣᱟᱠᱭᱚ ᱞᱚ ᱜᱮ ᱥᱟᱸᱫᱮᱥᱮᱧ ᱴᱩᱸᱰᱩᱭ ᱛᱮᱱᱮ, ᱟᱧ ᱞᱚ ᱵᱟᱭᱤ ᱠᱮᱱᱚᱜ ᱯᱮ᱾ ᱫᱩᱞᱟᱹᱲ ᱠᱚ, ᱱᱮᱱ ᱵᱤᱥᱚᱭ ᱟᱸᱰᱚ ᱜᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱟᱨ ᱱᱮᱱᱛᱟᱨ ᱜᱮᱧ ᱵᱤᱫᱟᱹᱧ ᱤᱫᱤ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱚᱭ ᱢᱟᱥᱤ ᱠᱤ, ᱡᱤᱥᱩ ᱢᱟᱨᱟᱝ, ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ᱾